Komið sæl, þetta er þátturinn Frumkvælar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld er Stefán Ingi Hermannsson, rafvirkjameistari, veltu velkominn. Takk fyrir. Byrjaði nú að segja mér svona allt þinn bakgrunn. Já, ég hef nú búin að vera í frumkvælastarfi svona meira minna síðustu 20-25 ár með lélegum árangri. Rafmagnið mín sérgrein og ég svona að sé mér núna, það tengist rafmagninu beint. Já, og hvað er, þú lærðir sem rafvirkjun og fórst í meistarapróf og ertu búin að vinna við það alveg alla götu síðan? Ég er búin að vinna sem almennu rafvirki og hérna í viðgerðum og heimilistækjum og öllu slíku, alla mína starfstíð. Já. Hef meistarréttindin, gríp einstakasinni minni ef ég þarf að, ef ég gerir tilbúð eða fyrir eitthvað starra verka, þá hef ég það og nota það líka eftir þörfum. Mm-hmm. Þannig að rafmagnið búið að vera mitt lífibrauð. Já, en þú sagðir að þú hefur verið í frumkvælastarfi, ertu búin að finna mikið upp að hlutum? Ég hef búin að finna upp, eða réttar að sagt búin að hanna heilmikið. Já. Og það bara vandamál að frumkvöðlinn að hann horfir öðruvísa á þetta heldur fjármagnseigandinn. Mm. Og útkoman svo að maður situr oft einn og það verður ekkert meir úr þessu. Já. Eru margir hlutir sem að þú er sérst, reynd að koma í verk eða? Það eru nokkru hlutir, ekki allir á rammasviðinu, það er á ýmsum öðrum sviðum og ég hef gert nokkra tilraunir og það má fólk eiga, það er afskaplega jákvætt, klappa mér á bakið og halda áfram vinnur og það er með slíku stöðningunum, þannig að ég hef ekki fengið það stöðning sem að þarf það. Það er bara eitt sem vantar í þetta og það er fjármagn. Já, og það hefur reynsla því að sækja hönnunarvernd eða einkaleyfi eða eitthvað svoleiðis eða? Ég hef reynsla af einu atriði sem ég sóttum fyrir sko því ég byrjaði, það var mín fyrsta hugmynd. Mm. Ég fekk einkaleyfi sem dugði í held í Evrópu í 10 ár. Já. Það eru 20 ár síðan, þannig að það er löngu fallið og gildi. Og hvað var það? Má ég spyrja þig? Já, það var sérstök vörn til að koma í veg fyrir klemmuslis, til dæmis í hurðum. Það sér það í leikskólum, þá eru settar hérna svona eins og harmoníku hörðir til þess að fingur fara ekki á milli og hugmyndin var að setja lítinn loftbúnað inn í þetta þannig að ef að hörðin lokast og þú opnar og lokar eðlilega þá breytir það engu, snögg hreyfing þá stoppar þetta sem hefði þýtt að fingurslys hefðu verið nánast til þess sögunni og það skipti ekki máli hvort það var í falsinum eða það sem að dýragatið er það sem að gengur innum. Já. Að þú sóttir sem að stemmingaleifu og já. Hvernig gekk hjá þér að koma að þessu lengri en það, bara einkaleifu að gera? Sko, þegar ég var komið með einkaleifu, ég var búin að fara til Danmörku, var með aðila þar, gegnum Íslending sem að var bjóð í Hveragerði. Og því að komið þetta allt, þá var allt sem hét fé og orka búin, svo ég bara stoppaði henn. Það voru aðilar hér sem að voru mjög almennlegir og gerðu hvað er gátu, höfðu samband við ákveðna aðila í Skandinavíu, en það bara gekk ekki lengra. Nei, sem strandaði á fjármagninu. Það strandaði á fjármagninu, ég var búin að rífa inn að hurði í sundur heima og búin að búta til þar og þetta er, þannig ég var búin að finna út að þetta virkaði en þetta var svo stórt að ég varð að minka það en þar með strandaði ég og þar með hætti ég. Já. Æ, það er synd. Já. En þú gerst ekki upp, þú ert komin hingað til að segja okkur aðeins hvað þú ert að bralla í dag. Já. Það sem ég er að bralla í dag er að sonur minn hann er í hjálparsveit og
ég let plata mig hana líka, eða plata mig, ég let það eftir mér að ég fór í hjálparsveit líka. Það oft við erfiðar aðstæður sem verið að leita fólki við myrkur, sérstaklega myrkur, rigningu, það eiginlega aldrei neitt sem gerist nema sé slæmar aðstæður. Og þá datt mér í hug að hafa öflugt ljós, leitarljós og ég hef verið að smíða það. Og ég búin að hanna það lengra, ég að hugsa að geta haft þetta á bíl, tekið það á bílnum, nota þess að leitarljós. Ég í sambandi við aðalega erlendis, því miður verið að segja, það aðalega í Kína sem aðeir að hanna fyrir mig rafhlöðuna. Ég hefði viljað að það hefði verið gert hérna heima en ég fekk ekki þann hljóngrun sem ég vonaðist eftir. Já. Og svo raflaða bara nánast tilbúin og bara eftir að senda út pening og þá fæ ég hana. Og þá þetta komið þannig að þá þetta heilsteypt kerfi þannig að þú getur nota ljósið utan dyra, innan dyra. Þú getur sett upp neyðarbúðir, tjaldbúðir. Og þá getur haft 230 volt og það þessi kassi hérna. Og þá getur þú tengt inn á ljósin eins mikið magnað og vilt af þeim. Ef eitthvað snúra bílar, þá bara hendurinn og setja ljósi beint á og svo framvegis. Þannig ég búin að hugsa þetta og smíða þetta og búa þetta til. Þannig að þetta ljós á eiginlega alla með hug, minn hug núna. Já, hvað ertu komin langt í þessu ferli? Hvað er... Ertu allir að sækja einkaleyfi eða hönnunarvernd? Ég kem ekki til með að sækja einkaleyfi því það óskaplega einfelt að taka þetta ljós. Þetta bara venjuleg ljósdíóðu sem að ég kipti og þannig það getur hver sem búið þetta til. En ég kem ekki heldur til með að sækja hönnunarvernd ástæða peningar. Já. Að stoppa bara á peningum. Já. Hvað ertu búin að hérna... ertu búin að... gera þetta sem er hérna á borðinu bara með eigin peningum eða Já, ég búin að smíða þetta og hanna þetta að vísu búið að fólk búið að koma mér til aðstoðar það búið að já, þannig ég hef bara gert þetta bara með eigin hugvit og sjá hvernig ég slepp ódýrast frá þessu því það verður bara að segja sinni svo maður hugsa um hverja krónu þegar maður er að vinna í svona Já En hérna, hefurðu sótt einhver styrki í þetta? Já, ég hef nú sótt styrki og þetta nú orðin svona þráhyggja hjá mér að ég sendi inn umsóknir svona gamni mínu og mér langaði nú til þess að betra ekki eitt vekk hjá mér með neitunum sem ég hef fengið. Já, ok, þeir sem eru, árin, já, þeir sem eru þroskaðir sem ég að þeir hlæja og segjast geta betra ekkert mikið stærri flutti heldur en ég já. Með neitunum. Já. En hérna, hvað hefurðu reynt að hafa samband við háskólanemendur eða eitthvað til þess að vinna þetta nægir? Ég hef reynt það, ég bara hætti því vegna þess að mér fannst ég ekki fá þær móttöku sem ég æsti eftir. Já. Þannig ég hef ekki farið lengra í þá veru. Já. En svo... Hústu háskóla Íslands eða háskólan já. Er ekki? Já, nei, já nú mann ég bara ekki hvern háskólan ég... Ég hringdi í eitthvað og talaði við eitthvað, ég sennilega Háskóla Íslands Já. Og það var ekkit svona mikill áhugi fyrir þessu og Nei. Þannig að ég var ekkit að ganga á eftirmönnum og Nei. Sagði bara bless. Já. En hvað er það sem að þið myndi, hérna, hvaða aðstof myndir þurfa á þessu stigi? Sko? Á þessu stigi myndi ég þurfa þá aðstof sem að ég er að fá hérna frá öðrum sinni mínum, hann er að búa til fyrir mig hérna switchmót sem að við erum að reyna að nota til þess að minka eyðsluna, orkuna, þannig að hún verði sem minnst og nýtist ekki eins og við vitum perur að það hitna og það orka sem fer til ónýtis. Öðrulegi er að þróa þetta betur, setja jafnvel kælubúnað inn í þetta. Þriðjalegi er að hafa þetta í götuðu formi, þannig að loft geti leikið í gegnum þetta og þola fara hún í vatn. Þannig að þetta er það sem er svona næsta stig og þetta bara kostar allt og mikinn tíma og allt og mikla peninga til þess að ég geti haldið þessu áfram. Já. En þú ert semst búin að gera frumgerðina? Ég er búin að búið til frumgerð. Já. Og hvaða plan ertu með? Ætlar að láta á að framleiða þetta hér
á Íslandi eða erlendis? Hvað er svona? Draumurinn hjá mér að láta búa þetta til frá A til Ö hér á landi. Ég veit að það ekki hægt að búa til rafhlöðnar hér. Ég gerir mig grein fyrir því. En allt annað álið og ég þarf að flytja inn dýðurnar. Allt annað get ég gert hér öll handverk þannig það draumurinn að búa þetta til hér. Það ekki frumkvöld sem fer með verkið til Kína og letur smíða þar. Það finnst mér svolítið svona svik við. Já. Við okkur Íslanda því að við ætlum að reyna aðstofa við að byggja upp landið okkar og þá hefði ég vilja sjá að þetta gerast hérna heima. Já. En ertu búin að kanna markaðin? Hvað mikil þarf fyrir svona ljós? Sko, markaðin þekki ég pínlítið. Fyrir einkaðila er að mínu mati, þetta er ekki hugsað fyrir einkaðila. Þetta er hugsað fyrir lögreglu, slökkvilið, hjálparsveitir og landhelgisgæsluna. Þar sem að menn þurfa öflugt ljós, mjög öflugt til þess að eins og ég var að tala áðan eins og þeir eru að leita í myrkri, það er svo auðvelt að blekkja mann, myrkrið er svo dimmt og maður fer fram hjá einhverju þúst og þá áttar maður sig ekki á því að það er kannski þar á bakvið sem viðkomandi leynist. Og þá er svo gott að vera með höfuðljós er gott en þetta hefur það framverið að maður getur verið með lausambúna, handfang og svo snúru þannig að maður getur byggt þessu í allar áttir. En við ætlum að taka okkur auglýsinga hér núna og eftir auglýsingar þá ætlar að sýna mér svona hvernig þetta virkar. Já. Fáum auglýsinga núna. EirikurJonsson.is Einn vinsælasti vefurinn. Fréttir fyrir fólk. Fyrir þá sem vilja vita, EirikurJonsson.is Bombay borgari er 140 gramma kalkunaborgari í speltbrauði með mango og tjötni, aðeins 590 kaloríur, aðeins 1290 krónur. Texas borgarar, Grandagarð 11. Já, komið þið sælublessuð. Þá er stormurinn komin af stað á nýjanleik og nú hér á INN. Þar sem hlutirnir eru að gerast, við verðum með vikulega veðurþætti þar sem við tökum ekki bara aðeins fyrir veðurspárnar, heldur líka skýringar á einstaka veðurfyrirbærum og af hverju var þetta fannbergi fyrir vestan eins og við urðum vör við fyrir áramótin og eða sumir urðu með svo kosti varir við það og við ætlum líka að leita til allra þeirra sem hafa eitthvað með veður að gera, hvernig líður bensínafgreiðslu manninum þegar að það er úti suddi og slidda eða hvað er það sem við þurfum að óttast þegar að það er kalt og við verðum fyrir kælingu eða ofkælingu. Við ætlum að leita til sérfræðinga þar á meðal, þannig að við ætlum að nota orðið veðurfréttir í víðum skilningi þess orðs. En auðvitað leggjum við höfuð áherslu á helgarspána, við erum á fimmtudögum klukkan 9:30 og þá tökum við fyrir helgarspána og svo hvað er á döfunni þar á eftir. Ekki missa því hér á INN þar sem hlutinni gerast í örri þróun. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, þetta er þáttur um frumkvöðlar og ég heiti Elinóra. Og hjá mér í kvöld er Stefán Ingi Hermannsson, rafvirkjameistari. Og þú ert með ljós til að nota í sambandi við hérna björgunarstörf og svo leiðis. Og þú ætlar að sýna mér núna hvernig þetta virkar allt saman. Já. Græðirnar sem eru á borðinu. Númer eitt er að þetta er díóða. Og díóða er ekki alveg það sama og venjulegt ljós. Þetta er 100 watta díóða sem þýðir bara að það eru 10 einsvatta díóður og hún að gefa sama ljósmagn, þetta gulast ekki hérna eins og svona 500-600 watta glópera. Ef ég maður rétt, þá það 7000 lúmen og það mjög öflugt og mjög gott. Hugmyndin að hafa þetta í þessu formi, þetta sett hérna sylgja á til þess að geta sett þetta í belti. Einfalt, þetta stikkið, rofi til þess að kveikja og slökkva og svo til þess að tengja sitt í samband. Hugmyndin að geta sett þetta framan á hjálminn og jafnvel að setja linsu framan á þetta, en ég ekki komið svo langt. Einnig hugmyndin að setja svitsmótspenni á þetta sem yrði þá með rafhlöðupakkanum
og maður stjórnar honum þá gegnum bara lítinn rofa hér. Já. Þannig að þá getur við minka birtumagni, við skulum hugsa okkur að ganga við þannig aðstæður að það þarf ekki allt þetta ljósmagn og þetta spara maður rafhlöðina. Þá getur maður minka ljósmagnið, svo kemur að þessu þá eigur ljósmagnið. Eins og ég sagði áðan, þá er verið að er búið að búa til fyrir mig hleðslutæki og rafhlöður í Kína. Ég er með þessar hérna sem eru 2,8 kíló og þær eru, þetta er mjög öflugar, en þetta er svolítið þungt. Þetta er alltaf lagið þú heldur át í 10 mínútur, en ef þú ert að fara í 5 klukkutíma leit, þá er þetta þungt. Þær verða 1 kíló, þessar lithiumrafhlöður sem að ég vona, og þetta hér er rétt rúmlega 100 gramm. Og síðan verður snúra sem er hérna, gormasnúra sem að fer þá aftur í bakpokan. Hugmyndum að líka hafa þetta í þessu formi, þetta er kíló og hafa þá rafhlöðnar hérna inn í og hafa svo bara plögg eða tengingu sem að bara stingur í samband og þá verður þetta tilbúið í hleðslu og þetta, þessu má tróða hérna í bakpoka og tekur ekkert pláss. Allt er leið, snúran, hún kannski skemmist, þá setur maður bara ljósið beint á. Þannig að þá er ekkert verið að ergja sig yfir þótt að snúran skemmist. Ja. Það gerir ekkert til. Síðan í framhaldi, af því að það hefur nú komið upp eins og þessi hörmung sem var á Haiti og þá eru menn með gríðarlega öflug og stór, þung og óhendug ljós og af því að þá eru til staðar hérna rafstöðar, þá lét ég búa til fyrir mig spenni sem er 230 volt niður í 36 volt. Hann er bara tengdur. Síðan er bara úttak fyrir ljósin. Þetta er bara framlenging á snúra venjuleg. Og þá hugsaði ég með mér, þú getur haft þessa ljóskastara, þú getur hengt á upp. Og hvað sem þú vilt, þú getur líka sett þetta á bílinn og hefur þá bara vængjað að ró. Og ef þú þarft að nota með aðræðastöð, tökur bara vængjað róna af, tengir hérna inn á ljósið og þá ertu komið með ljóskastara ef að svo ber undir. Já. Getur þú sýnt okkur hvað er mikið ljós að þessi hér? Það er svolítið erfitt að sýna ljósmagn í ljósi. Já, ég ætla nú ekki að reka mér hnappinn. Þetta er, má við setja þetta í vélina? Nei, bara hérna. Já. En þetta eru 7000 lúmen. Já. Og öflugustu ljós, höfuljós í dag, ég held að séu, ég bara man ekki hvað er, en þau eru allavega langt, langt undir þessu. Já. Og þetta, kastarinn sem þú ert með hana, og það er, hvernig myndirðu nota hann? Hann myndi ég nota þannig, hann myndi ég nota þannig að ég hefða á bílnum hjá mér og ég þarf að setja spennubreyti í bílina því hann er 12 volt eða 24 volt og fara upp í 36 volt og þá er þetta bara mjög öflug og mjög fýtt spennir með sama ljósmagni hérna eins og ég sagði í upphafi þetta lýsir eins og 5 til 600 watta glópera og ef að þú lendir í því þú ert með rafhlöðna lausar og þú ert með í því að það, þú þarft að lýsa undir bílinn, þú þarft að lýsa eitthvað í kring þá bara tekur hann af, stingur í samband, snúr og þú bara labba með hann. Þannig að þú getur haft þetta svona því að hann er hannaður til þess að vera utan dyra og á bíl. Er þessi kastari komið það langt að það er hægt að fá ljósa hann? Já, þessi kastari komið það langt að það er hægt að fá ljósa hann og það er bara svona. Já, þetta er flott. Og þú ert semst búin að gera frumgerðina? Já. Og þig vantar sem sagt bara fjármagn til þess að halda á eða? Aðalmáli er að fá fjármagn, fá hugsanlega fjárfesti að þessu og jafnvel að kynna þetta við réttar aðstæður. Já. Og réttu aðstæðurnar, þetta ljós hérna, eins og ég sagði í upphafi, þá var sonur minn í hjálparsveit og ef að vonandi verður ekki og þurfa að fara að leita rjúfnaskiptið eða einhverjum sem að týnist núna í þegar er sem dimmast að þá er hann farin með þetta í útkall. En hvað er þá næsta skrefið? Ertu allar að sækja styrki í þetta eða hvað er planið? Það er núna
átak til atvinnusköpunar hjá inntaknustofnun núna, ég man ekki hvort það líkur 18. Febrúar með minni það. Ég ætla að senda inn umsók þar en eins og ég sagði á þannig að það var ég alltaf á neitun, þannig að ég kipi mér nú ekki við eina neitun í viðbútt. Já, það eru ekki bara að taka sígrit á þetta og segja ég fæ styrk. jú, það er líka eitt sko því þar er innan þeir yndislegt fólk sem að vil allt fyrir mann gera en ég hef ekki lotið náð fyrir þeirra augum allra. Ekki ennþá. Það er vonandi hérna koma já, tíma hver. Já, vonandi. Já. En hvað finnst þér svona að við geta gert betur hérna á Íslandi í sambandi við nýjar hugmyndir og frumkvöla? Að mínu mati er það mjög einfalt. Mm. Ef við tökum starffræðina og við styrkjum 10 verkefni, ég bara bý til ykkur verkefni, 10 verkefni, og við áætlum að 8-9 skili sér, þá gerir ekki til þóttu töpum á einu eða tveimur. Hitt mun skila sér það vel að það mun dekka þetta sem að mistekst. Því það er alltaf ákveðin prósenta sem mistekst og með því að hafa ákveðin fjölda verkefna áætla ákveðin prósentu sem að mistakast að þá reikna ég með það sér hægt að hafa gera í fyrsta lagi skapa störf þar sem við Íslendingar framleiðum þetta og svo komum þess á framfæri. Já. En hvernig með svona samvinnu ólíkra atvinnu stétta? Ég hef ekki farið inn í það ferli, ég kynntist þessu aðeins smávegis og mér líst mjög vel á það. Þá voru einhverjar, ég man ekki hvaða konur sem var voru með svona kynningar, kaffi húsakynningar og þar hitti ég fullt af fólki sem sagði ég hef óhemju mikla orku og þekkingu og kunnáttu en mér dettur ekkert í hug. Já. Og þá hugsaði með mér þetta er sko verið mjög gott að keyra þetta áfram en þá kemur vandamáli, það er tíminn, þetta tekur tíma og þetta kostar peninga, aðalega tíminn sko, ég bara hef ekki þennan tíma sem er mér langa til. Nei. En hérna í sambandi við markastarf og svona, hvar getum við gert betur? Af því að nú er svo erfitt að standa einn í markasetningu. Það er bara ekki hægt. Já. Það er bara ekki hægt. Mm. Við getum gert mjög góða, einfalda hluti í markasetningu. Mm. Við erum að tala um að á Íslandi sé atvinnleysi og fullt af hæfileikaríku fólki sem kann á tölfur, kann þetta og kann hitt, það hefur ekki atvinnu, mig grunar að það sé hægt að virkja þetta fólk. Virkja það, og þetta er ekki mín hugmynd, það eru aðrir sem hafa komið svo hugmynd og ég er búin að hugsa þetta svolítið og þarna er hægt að ef að tveir einstaklingar ná saman, annar með hugmyndina og hinn með framkvæmdina því að maður finnur stundum fyrir því að maður hefur ekki þennan æsku þrótt sem að gera það verkum hjá þessum yngra fólki að það getur allt. Já. Og ef að vera hægt að virkja þetta saman þannig að báðir græta á því þá held ég að þetta sé mjög afar jákvætt. Já. Þú varst að segja mér frá heimansíði sem að vera með handverksfólk. Já. Hvað heitir hún? Hún heitir icelandexpo.is og ég á .com líka. Mér langar svolítið að segja frá upphafinu. Já. Og ég var að vinna að gera við opna fyrir þetta fólk, bræðsluopna fyrir gler og fyrir leir. Ég var að horfa á þessa glæsilegu hluti, hver maður í sínu hotni og engin vissi af öðrum. Já. Þá datt mér í hug að búa til svona reglífa samtök, ég held að þess ég kalla það í dag, eða bara eins og Kringluna. Já. Þar er hver maður með sitt pláss, með sína síðu innan icelandexpo.is. Fyrst er myndaviðkomandi og hún segir bara góðan daginn, hérna ég heiti þetta og ég er með þetta og þetta, ef hún vil, það sem hún vil segja um sjálfa sig, ef hún er með heimasíðu, þá er bara linkur á heimasíðun hennar þar, e-mail og símanúmer. Svo er hún með möguleika að geta sett 15 atriði, 15 myndir á síðuna.
hugmyndi hjá mér er, ég er búin að vera að þetta er frítt, en hugmyndin er að ég tek greitt fyrir þetta þegar ég býð upp á enska útgáfu og svo greiðslu mögulega gegnum kortafyrirtæki. Og það verður að býða núna í smá tíma í viðbót. Já, en hvað er langt síðan komst þessu og koppin? Ég held að sé svona 4-5 ár síðan komið svo koppin. Það eru 34 aðilar inn á síðinu nú þegar með vöru sínar já, já. Að sína þetta og ég var nú að kíkja að vísu ekki alveg nýlega á heimsóknirnar og það ég hef verið að fá upp undir 15 heimsóknir á dag en svona eftir áramót en yfirleitt er þetta 3-5 Já Þetta frábært þannig að þú fyrir ekki því sér saman ég veit það ekki En það sem að því vantar í sambandi við hérna ljóstíðnar vantar þau einhver aðila til þess að búa til ljósin eða myndir gera það sjálfur eða sko ég gerði það er ein kona Edda hérna arkitekt hún hefur allar vera með mér í þessu að hanna umbúðirnar hanna þetta og teikna þetta svo þetta sé nú eins mikið professionalt eins og hægt er Já. Og ég er búin að smíða ljósið, mér vantar útfærslu eins og fyrir þennan rofa sem að heitir á ljótumáli svitsmót og ég kann ekki íslenskt orði yfir það. Mér vantar þann þáttin, mér vantar að þróa þetta meira, mér vantar að kaupa meira efni, en bara eins og staðinu núna þá ætla ég að sé að þetta gott í bili og ég ætla aðeins að hvíla mig líka því að ég hef ekki endalaus orku í þetta. Já. Þannig að ef að einhver er að hlusta á okkur, þá ertu semst að óska eftir aðlunum sem gætu komið inn í þetta með þér Já. Og fjármagni Já. Og ég hveti náttúrulega til þess að sækja á öllum Já, stöðum. Ég reyni það. Tæmi þrónar hljóði og átak til atvinnusköpunar. Reyna bara aldrei að búast í nei, ég heldur jái. og ég, tíminn okkar eftir miður búinn í kvöld og ég óskaði bara góðs gengis með þetta og hvet ykkur hlustendur til þess að kíkja á síðunans Iceland-expo.is og eins ef þið hafi áhuga að taka þátt í þessu verkefni með Stefáni endilega hafa samband ég þakka fyrir kvöld og sjáumst í næstu viku Stars shine bright above you Night breezes seem to whisper